Красноярскан махкарчу Норильскан гӀалан прокуратуран белхахоша харц дина шаьш Оьрсийчоьнан инарлийн прокуроре Чайка Юрийга шайн хьаькамна Гутаев Хаваж-Бауддина арз дина бохург. Еарин дийнахь Оьрсийчуьра зорбан гӀирсаша арз даржийра, иза Норильскерчу прокурорша Чайке бина кхайкхам бу аьлла. Цу тӀехь кху деношкахь кхаъ эцарна шеко йолуш лаьцна волчу Гутаевн белхан накъосташа яздо, Нохчийчуьра схьаваьлла волуш цо шаьш хьийзадо бохуш. Цул сов, арз динчу прокурорша дуккха а хӀуманаш ду цу тӀехь Гутаевна бехке дохкуш, шайна юкъахь оьрсийн къомах бахархой ца безар а, Исламан пачхьалкх тоба хьехор а, Буданов вийна волчу Темирханов Юсупан гергара хилар а, шен кабинет чохь дийнахь масийттаза шен къоман маттахь ламаз дар а долуш. И арз шаьш дина бохург хӀинца харцдо цуьнан белхан накъосташа. Петербурган прокуратуро кхеле хьажийна 2016-чу шарахь зазадоккху баттахь лор Адхамов Бахтияр вен гӀортарца доьзна бехктакхаман гӀуллакх. Мехах стаг вен гӀортарна а, герз лелорна а бехке веш ву Нохчийчуьра схьаваьлла Муртазаев Апти. Поликлиникан неӀарехь ларвина, бархӀазза герз тоьхна цо лоьрана. Амма Адхамов дийна висина, сиха лоьре гӀо кхачар бахьана долуш. ММА латархо Емельяненко Александр реза хилла Кадыров Рамзанца боксах лата. Шен дӀахьедарехь цо билгалдаьккхина, хир долчу латарца шаьш шина пропаганда йийр ю спортана а, уьнах цӀена дахар кеп лелорна а аьлла. Хьалхо Нохчийчоьнан куьйгалхочо Инстаграмехь шех лата аьлла кхайкхам бинера Емельяненко Александре. Цхьа шо пхи бутт колонехь-поселенехь даккха хан кхайкхийна кхело гӀалгӀайн жигархочунна Вышегуров Мустафана. Иза бехке вина Магасехь митингехь Росгвардин белхахошна тӀелатар дарна. Цуьнан адвокато билгалдаккхарехь, талламан изоляторехь даьккхина хӀора де колонехь-поселенехь даьккхина ши де санна лоруш хиларна, иза маьрша волуьйтур волуш ву тӀедогӀучу шеран дечкен бутт юкъе баьлча.